Desfile de personajes del cómic y manga aquí en Castilla y León.